Otèp, otèp. An ka mandé lézansèt é lé vivan ban mwen fòs pou mwen pé sa fè vidéo-lasa. Lézanmi, nou pèd an gran nonm. Nou pèd an gran nonm, misyé Omotunde Kalala, kè an té rankontré, prèmyé fwa an té vwè'y, sé té douvan komisarya ki té ni a Mòn Vègen, pou lékòl a panafrikèn, kè yo té bouzwen anpéché éfèktivman kè déja kè yo ouvè pwojé-la fèt, é ba sé moun-la plis penn pou yo pé sav mété pwojé-lasa akoté, èvè plizyè gran militan té la jou-lasa, don éfèktivman misyé Kalala. Donk, an ka fè mésaj-lasa paskè bomaten-la, avan an té pati an fòmasyon, gran bonè maten, yo ka voyé mésaj ban mwen koté 5 è di maten, yo ka di mwen konsa, mi kanmarad Kalala Omotunde pati. Donk, sétadi kè, an ka di zòt sa, an ka mandé lézansèt ankò fòs, an ka mandé lézansèt é lé vivan fòs pou mwen pé sa fè vidéo-lasa ba zòt, pou mwen di zòt rèsanti an mwen. Paskè dépi an aprann sa, sa boulvèsé mwen toubònman. Paskè sé an moun an té ni anlo rèspè pou li, anlo rèspè pou vizyon a'y, anlo rèspè pou énèji a'y. Paskè sé sa kè tout moun, sé an kò fizik, an kò charnèl, mé dèyè é andidan a kò-lasa, i ni an nanm, i ni an nanm ki ka viv, i ni an lèspri ki ka viv. É dépi ou sé an moun ki ka kominiké avè lèspri a lòt, ou ka rivé a rèsanti sa ki ni andidan a'y, si i bon, si i mové. É sé an moun an té ka santi mwen toujou agréyableman an konpani a'y, avè diskisyon, pansé a'y, rèsanti a'y, tout vibrasyon kè i té ka voyé ban nou, i té ka émané ban nou. É mwen ki osi dan fizik, paskè an sé an coach osi spòtif, sa ki vé di an ka jijé osi laspè fizik, gadé kijan moun-la yé fizikman. É dépi an té ka vwè'y, an té ka vwè kè sé an moun kanmenm, ou ka santi ki ni on laj, chivé a'y blan, bab a'y blan, mé ou ka santi té ni an énèji ki té ka sòti osi dè kò a'y, asi zyé a'y, asi posti a'y, asi fizik a'y, kariz a'y. É an té ka di, po, mi an gran nonm ki byen doubout. An ka èspéré kè dépi pétèt an ké ni laj a'y, san mandé laj a'y, dépi an ké pétèt ni laj a'y, an ka èspéré kè an ké pé byen frèch, frèch, pòtan, pòtan, frèch konsa. Pa ni éfèktivman, paskè ou ka vwè anlo moun pa ni tan pou yo pé sa pran swen a kò a yo, donk kò a yo ka pati an tout sans. É an ka vwè kè i té ka tchenbé an bon pozisyon. Pou mwen, sé an boug ki té byen an santé, an boug ki té ka rèspiré la joie de vivre, l'amour de vivre. Dépi an aprann sa, an pa té ka atann mwen ditou, paskè ni moun ki asi dé zaspè fizik, dépi ou sé on coach spòtif, oubyen ni, pa oblijé coach, en, dépi ou sé on moun ka gadé an moun, ni moun ou ka santi ki fatigé, ni moun ou ka santi, ou ka di, oy, entèl koumansé pran an kou fatig. I ja ni on laj, mé i koumansé fatigé. Mé ni dé moun ou pa ka vwè sa, paskè ou ka santi yo vigouré, yo fò, yo ni pwisans andidan a yo. É an pa té ka atann sa ditou. A mésaj-lasa, dépi an tandé'y bomaten-la. Donk, an pati an fòmasyon, épi zòt ka imajiné byen, an té an fòmasyon, mé an bouzwen palé pou zòt. An bouzwen palé pou pèp ki ka lité. An bouzwen palé pou zòt, mé mwen an fòmasyon a odyovizyèl an mwen, pou mwen pé sav mwen osi vini an moun entérésan pou pèp an mwen, paskè an ka di zòt, lé konvèsasyon k'an trapé misyé Kalala, lé fwa kè an vwè'y, épi lé rèchèch osi, lé rèchèch k'an fè osi asi entènèt, asi vwè tou sa i ja fè pa rapò a fòmasyon kè i ni, fòmasyon kè i kontinyé ay chèché nouvèl, kontinyé ay fouyé pou i pé sa ban nou enfòmasyon. É sé dé moun konsa osi ki motivé mwen, ka di mwen, mé Michael, fò pa ou limité'w. A pa paskè ou fè spò, ou té kontan, ou té pou pé sa di jòdi-la, tout biten fini, ou ka rèsté avè sa ou ni, aki kè ou ni, ou fè chanpyon konpétisyon. Non, nou pa glorifyé ayen. Sé goumé nou ka goumé, nou sé dé konbatan. Si nou fè spò, nou konbatan, la, aprézan, dan lodyovizyèl, fò nou mennen level osi, fò nou mennen nivo. Donk, fò nou fè fòmasyon nou pou nou pé sav fè an biten osi pwisan ki nou fè dan spò. É an ka rèmèsyé, éfèktivman, é rèmèsyé tout sé rèstan sé moun-la ki ka ban nou, éfèktivman, lenspirasyon, ka voyé an gwo fòs osi pou on fanm potomitan Gwadloup ki ka enspiré nou osi anlo dan lalit, ki ka enspiré nou é ki ka ranfòsé nou, ki sé kanmarad Marie Guadeloupe, ke an antrètni mwen avè'y toutalè-la osi, asi sijé-lasa. Marie Guadeloupe ki, dépi 12 an, i dan lalit. Dépi 12 an, laj dè 12 an, ke i dan lalit. Donk, sé dé moun ki ni 30 an, éfèktivman, ke yo ka goumé, yo ka goumé pou pèp, pou pèp a yo. É éfèktivman, i té ka èspliké mwen jan ke aprézan, Kalala, éfèktivman, ki té fè dè chè imèn, i ka pasé adan dòt stad. I ka pasé adan on stad où, aprézan, i ka vini osi di koté dé zansèt. I ka vini di koté dé zansèt. Donk, i ka pasé adan dòt étap. É fò nou ba'y fòs ankò, kontinyé voyé fòs pou'y, fòs ke i ban nou, voyé fòs ba'y, pou i pé sav pasé étap-lasa, pou i vini on ansèt. Paskè lè ou ka mennen tout konba ke ou ka mennen, ou ni lé vivan ka édé'w, mé ou ni osi lé zansèt ka édé'w. Lé zansèt ka toujou la avè nou, akoté nou. Nou pa jen tousèl. É sé pou sa ke an té fè on vidéo pou zòt. Défwa, lé zansèt menm ka pran, défwa, lè pa asi'w, lè ou ka ba yo lotorizasyon, yo ka fè'w fè dé biten ke ou pa pansé ke ou té ké pé, ke ou té ké menm vlé fè. Mé ou ka santi ke yo ka ba'w fòs-la pou pé sa fè'y. É lòt jou, an té fè on vidéo pou zòt, an té ka di zòt ke an ka vwè anlo biten ka fèt a Wout di Wòm, biten, anlo sinéma ka fèt. É adan tout sinéma-la ki ka fèt la, an rann mwen kont, an sonjé sé démini-la, sé sanzabri-la ki an Gwadloup ka soufè. Yo pa jen pansé a yo. Yo ka mèt dé pansman ba yo, wi. Yo ka voyé yonn dé asosyasyon ba yo manjé. Yo ka di, bon, ben, si ou ba yo manjé, nou ka voyé an gwo fòs pou lè SAMU social ki ka pasé tout koté. Mé yo pa ka chèché pon véritab solisyon pou sòti sé moun-la an lari-la. Sòti sé moun-la an lari-la. Pasé ba yo, yo ka di yo vé pa sòti, yo vé rété. I ni pétèt on moun si senk ki vé rèsté an lari-la. Mé nou ka palé ba yo toultan. I ni omwen twa a kat moun si senk ki té ké byen kontan ke vi a'y chanjé. Ke omwen yo ka ba'y on chans. Ki ka ni on kaz, ki ka ni on twa, ki ka ni dèkwa andidan épi pé sav fonksyoné. Avè on akonpagneman, byen si, on akonpagneman sitou sikolojik, paskè sé dé moun ki asi dé zadiksyon, nou pé manti ba zòt non plis. É an té ka di konsa ke andidan tousa, si ke an ay la Place de la Victoire, an ay palé ba sé kanmarad-la ki an difikilté la, ki sanzabri la, é yo fè yo menas pou yo sòti la yo yé la, pou yo pé sav alé on dòt koté, kon yo ja fè, an ka di zòt sa paskè mwen sé on moun dè téren, malérèzman, an two dè téren é pa asé administratif pou mwen pé sav édé yo. Mé yo ja fè sa. Té ni kat madanm ki té ka dòmi asi ban douvan CHU la, a Pwentapit la, é sé moun-la vin di mwen, sé sanzabri-la di mwen ke ni moun ki vin menasé yo, i di yo konsa, yo ka oblijé yo dè sòti la, yo ka menasé yo sòti owa sé arè bis-la. Yo pa pwopozé yo pon koté pou yo pé sav rèsté. Yo pa pwopozé yo pon koté pou yo pé sav rèsté. Yo di yo, on sèl biten yo ka di yo, sé sòti la, yo menasé yo. Donk, an di si ou vwè an ka palé ba zòt, ni moun ka téléfoné mwen, an di yo pa téléfoné mwen, yo ka téléfoné mwen, asi, poutan an di yo voyé mésaj WhatsApp ban mwen. Donk, adan tousa, si ke yo té fè an sòt pou yo té pé sav menasé sé moun-la ki asi Place de la Victoire la, dè sòti la pou Wout di Wòm a yo, san ba yo pon koté, menm an ké di'w on koté momantané, on koté dirjans ke yo ka di yo ka rèsèvwa dé touris pou limaj é tou, mé ou ka mété sé sanzabri-la on koté byen. Ou ka pran adan bidjé-la, 7 milyon-la ke ou pran pou voyé adwat agoch la, ou ka pran menm, an pé ké menm di'w 5, 10, menm pétèt 50 000 éwo si ou pran pou pé sav. Dézolé, lézami, sé moun-la ka téléfoné mwen. Donk, dikou, ou ka pran andidan bidjé-lasa pou pé sav ébèjé sé moun-la. Sé sa ki té ké fo kè yo fè, pou montré, si ou bizwen montré on biten, sé zò, si lè parèt, zò té dwèt fè sa avan, ébèjé yo dépi 1 an, 2 zan avan, zò té ja sav kè zò kay kouri dèyè la Route du Rhum. Vré avan ki zò ka mété yo on koté pou toultan, mé vi kè zò pa prévwayan pou sa. Omwen aprézan, vré, mé pa oblijé yo, ménasé yo a sòti. An té di zòt konsa pou rèvini o zansèt. Kè si an vré, kè sé sanzabri-la té vin di mwen konsa, kè moun té ménasé yo pou yo té sòti la, kè mwen menm tousèl an mwen, an té ké baré tou sa ki ni a baré tousèl an mwen. Tousèl an mwen an té ké, é an pé di'w kè yè an té si la Place de la Victoire, an pa moun a pwoblèm, en. An pa moun a skandal, an pa moun a pwoblèm, mé ni on moman ou ka ni ma'w. Ni on moman ou ka ni ma'w. An é tousèl an mwen, é an pé di'w kè si sé kanmarad-la té di mwen konsa, kè yo pa té byen, yo té ni ménas dè sèsi, dè sèla, on biten té ké fèt. Paskè ansèt an nou ka vrè sa ka fèt. Ansèt an nou ka vrè malvèsasyon, ka vrè soufrans a pèp a yo. Ansèt an nou ka sibi sa atravè nou. É nou ki ka angajé éfèktivman nou adan dé lit, adan dé konba, zansèt an nou ka ban nou fòs pou nou pé sav mennen sé konba-lasa. Nou pa tousèl. Menm si an tousèl on jou andidan on konba, an rèd, an pa tousèl. Paskè zansèt an nou avè nou, akoté nou, pou ban nou fòs. Apré sa, kon nou ka di dan lalit, la i pann, i sèk. Mé zansèt an nou ka ban nou fòs pou nou pé sa avansé. An ka voyé onlo fòs pou kanmarad Kalala Omotunde. Bon vwayaj, kanmarad. Bon vwayaj. Ou sav kè nou tout, éfèktivman, fò nou pasé, fò on jou nou rèjwenn nou on jou. Travay-la kè ou fè la pou pèp a'w, ou fè on bon travay si tè-la. Ou pati two gran bonnè, mé ou fè on bon travay pou pèp a'w. An ka èspéré kè mwen osi, jou-la an ké ni a pati la, an ké ni a fè on bon travay osi pou mwen pé sav dòmi, lèspri an mwen trankil pou sav kè lit-la kè ou mennen pou pèp a'w la, sé on lit ki réyèl. A pa lit a fè sanblan. Menm si nou ka filmé, menm si nou ka fè médya, nou ka fè tousa, nou pa ka fè sinéma. Nou ka filmé, nou ka montré sa ki ni a montré, nou ka palé pou pèp an nou, mé nou pa ka fè sinéma. Fòs ankò pou tout moun ki dan lalit, tous les soignants ki sispandi, fanmi dé gran frè, lé gran frè osi, fanmi moun ki jou an Frans ka soufè, nou ka voyé fòs éfèktivman pou fanmi a Clodo, ki apré tou sa ki pasé, yo pa jen ka moli osi, yo osi, sé paskè lé zansèt avè yo. Tout sé moun-lasa, lé zansèt avè nou. Lé zansèt avè nou. Tout moun ki ka goumé, dépi ou sé on moun ka goumé, ou ni lé zénèji ki avè'w pou goumé. Mé pa trayi sé énèji-lasa. On sèl biten an ka di zòt lé kanmarad, pa jen trayi sé énèji-lasa. Moun ki té ka lité pou pèp an nou é ki trayi pèp an nou, lé zansèt ka vwè yo osi.